Oabeida, dee jinkj däm Chef sien Büro nenn, daut wia een Moonat, un reklamieet biem Chef: "Weetst waut, weet nich, aus du aul enjeworden best, du hast mie dis Moonat weinja jetolt aus daut Loon wia." Dan sajcht de Chef: "Jo, stemt. Oba verjen Moonat haud ekj die uk mea jetolt aus daut wia." Un dan sajcht de Oabeida: "Jo, weetst du waut, een Fäla kaun maun aul vestonen, un dän von verjen Moonat kaun maun aul vestonen, oba twee Moonat hinjarenaunda Fäla moaken, daut es aul een bät sea väl." Soo lang aus daut fa am wull positiv wia fa disen Oabeida, wudd ekj stell sennen. Wan du mie mea jefst, es uk kjeen Problem, ekj woa bloos stell sennen, wiels ekj bruck uk nich mea. Oba wan daut eemol een bät weinja es, jo. Wan daut fa mie toom Gooden es, sie ekj stell, nich mol dankscheen sajen fa daut extra. Oba wan daut mie affektieet, dan woa ekj fuaz reklamieren. Bie de Oabeitsstäd es daut eene Sach. Un daut jerajchte Betolen es eene wichtje Sach. Bloos, soo väle läwen en Ehekrach emma soo daut. Wan de Partna dän waut Goodet deit, wan de Fru dän waut Goodet jedonen haft, de Maun waut Goodet jedonen haft, dan woa ekj nich dankscheen sajen: "Scheen, daut du dit jedonen hast." Nä. Wiels ekj hab nich jelieet Jefeele utdrekjen. Daut hab ekj niemols jelieet un daut kaun ekj nich un daut doo ekj nich. Daut lat mien Ekj nich too. Oba wan doa eemol nich jenuach to äten es, ooda de Supp vebrennt, ooda dee nich toom Kloakentiet trigjjekomen es, ooda wua noppjekjleent wort, dee jefecht ooda de Flua jewoschen haft, irjent waut, dan fuaz: "Wuarom paust du nich opp? Du hast daut, daut emma soo daut." Dit negative Utdrekjen, daut haben sea väle jelieet. Wan daut om Negative jeit, dan kaun ekj miene Jefeele fuaz utdrekjen, oba nich opp eene leewende Oat, sonda emma reklamieren un seenen däm aundren irjentwua rauf to brinjen. Ekj woa nich däm aundren noppbrinjen, wan hee waut Positivet deit, oba ekj woa däm raufbrinjen, wan hee waut Negativet deit. Soo lang aus aules okay deit un ekj waut doavon hab, kjeen Problem. Oba sullen wie daut eemol affektieren, dan woa wie daut fuaz aundasch doonen. De Bibel sajcht ons, daut saul omjedreit sennen. Dit sent Ideeen, waut wie von Kjintheit metkjrieen. Een kjlienet Kjint aul, daut, dit Spältich es mient un dit es mient un dit es mient. Oba wan wie Jesus oppnämen, dan jeft daut waut aundret. De Bibel sajcht ons en 1. Korinta Kapitel 10, Varsch 24: "Kjeena saul daut eejne säkjen, waut bloos fa de eejne Nutzen es, oba jieda saul daut säkjen, waut fa dän Näakjsten goot es." Nich bloos fa daut säkjen, waut fa mie goot es. Vondoag dän Dach Famieljes woaren vestieet, wan de Kjinja fa sikj bloos säkjen, de Elren fa sikj säkjen, de Ehepartna fa sikj säkjen, en de Kjoakj, ekj woa bloos fa mie säkjen. Nich daut säkjen, waut Gott werkjlich well, un eenen Schrett wieda. Wan Menschen bereit sent, een Schrett wieda to doonen aus daut, waut Gott, een Schrett wieda aus daut, waut normal es, dan kaun een Launt oppjebut woaren. Gott lot ons en, de tweede Miel to gonen, dän tweeden Schrett to gonen, un doaderch kjenn wie ons oppbuen en de Famielje un en de Jesellschoft. Un mucht Gott die wieda säajnen, uk dan to sajen, wan waut Positivet es, un nich bloos dan, wan waut Negativet es.